Damini debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti ati-ati duhut pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Purian itu hatta selamat hari Minggu jala shalom bari hita saluhutna. Hatani depata nagabe turpu jamita di minggutta sadarion yang pada minggu rogate jenit dusian surat Jakobus biduna palimahon mamukasian ayat 10 tolu di ayat 10 walu pujaha mari hita saluhutna songonom maridok kata itu hatta molo adong di tonga-tonga muna na tumaon na porsuk martangi yang maibana molo adong na marlas hiroha mareddema ibana molo adong na marsahit dehamu di joma akasitua ni huriyai asa ditangyakku di bana di dapol maibana doho miak marhiti-hiti guarni Tuhani dungi pangulu ni tangyang haporsionima na marsahiti jala paheheon ni Tuhanima ibana sesama nang dosana mulutung adong diulahon atong masih topota dosa mahamu dohot masih tangyangan asa malup pamu namar gogo situtudo tangyang ni partigor mulu dihaburjuhon jolmbado si Elia sabakko dohot hita gogodo ibana martangyang ngunang joloro udan jala dangro udat ditanoi 3 tahun ono bulan lelingna dungi diulahi martangyang jala delihol langitima udan dungi dipatubuhon tanoima barbuena ido sahat na hamwa karongan nagabi turpu jamita di minggutta saradiaon di minggu rogate marujahan di bagasan topik kuasa doa orang benar margogodo tangyang dihalak partigor hama karokan sapur siaon nunga somal dihita halak Kristen sada ulaon mana pangalaho na diguari martangyang siya dido hata tangyangon hama karokan si pata siarong dipi halak na salamat dok arong na madok martangyang itu si tongna ay na di barong salamat dokon martamiyang ninna jadi hamwa karong na si tongima martangyang lapatan din na martangyang berarti debata na manangihon tangyakta sian hata tangi alemolo martamiyang ngadul marasing pangutusion yon martamiyang sian hata tami berarti memilih martangyang tu isobao manang tukanang-kanaan jadi dabang denang to tunway nga taboto be songod dia hinasitong na dang martamiyang alay martangyang siyan hata tangyang debata na manangihon tangyak tay hidazolma na martangyang mangido tu ibada hawa karongan sa porsyaon mulu di minggu tahun di kuare minggu rogate lapatan na martangyang suku-suku maju tu hita damang denang adu rasorona kanek kamu tu garezon cibulu doh martangyang wah mang pertanyaan doh unak kanek sejauh munabi mana langsung porha do saya mangap berangkat mehita indah kan wah di hoinang cibulu martangyang doh kanek kamu disidungu siap poroman mangada dia saluhutna labor hak tu garejaon martangyang doha muda dia karena posubulung pepi remaja apakah sebelum saudara tadi berangkat ke gereja ini engkau terlebih dahulu berdoa hawa karukan sa porsiaon totu nainian tahasi holi partikiata dohut ukak nirohatta lahu martangyang
Di dia hita maringan manasa di hari pe naik ko taingot do martangiang masobba tu Tuhani mangidohon nasa dari kot di bagasang ngulut taon jebulu pasangapon guarne songon pola dua Tuhan Yesus marhiti-hiti dua Bapa kami tangiang alia manami mangidu hita tu Tuhani asa di bagasan asidi rohana diramuti di paso-paso hita di bagasan ngulut tas sigano pare. Budang dua manginang persoalan taring utuna martangiang. Mulu disuruh martangiang, arum tu di baru bani na mencari alasan. Mau irokon homa jumah bepet tangiang na. Marsi delia mo. Ya. Homa jumah masuk piau. Homa jumah wasa tinggal kasamatakun na. Habis arung kaitan dengan kacamata tu tangiang kan, enak jaharu arwa. Homa jumah kan. Songon nomor poro suaraku na kurang bahkan mungkin mulu dia ka parpuan lu gabi de pasomal maram de marsangaju ibana terlebat ro tubuhan nih unang disuruh martangiang apalagi on mungkin ragu ngudang bon sian horong dia ka amara mungkin amangate idok ko martangiang lu gabi asoro beto hotu ulau nih mulu gabi ado martangiang alasan na damang dainang meragam boido hinor honni songon na bakor rohana mana songon na maila mana songon na sopas di rohana akahata mana pangatusyon na taring utu na martangiang hapi damang dainang taring utu na martangiang dang apalah hata tay na rumikot disi ale ukap ni rohat taydo siyang bulus ni rohat na magido utu di bata narari malangihon nasa tangyakta idura mungkin alo sowal mungkin ra jubot akay na martangiang tabigima edin sini kita di dua ibuku namaku disebut aron do tehe edde di dua bapakku namaku disebut nah aron de bete nangate di dua ibuku namaku disebut romo sialak batak tangiang ni dainangi aron do edde tangiang ni damangi aron damang ciptau kamu mak ira maksud tu tawan mak lapatan na damang dainang bunang talu hita na martangiang pasuro hakku torok dusian ama dito ngatongan ni Kuriai di tuang atongan ni persadepion na saya tutong na naikong gabi ama si partangiang do ibana manguluhon rumah tangga na sida marhiti-hiti na jumolo martangiang di tuang atongan ni gulura nakpe damang denang macay marbisuk kita margogo mangulan na sa siulaw ali tayengot ma dang terloh kita salakkan ature ya sejumolo hita martangiang do di bata hawa karongan nakanin di dua syafaat ditanyakku duao atau raso nakku tulang katanon lahu marjabita las garu hakku disi margogo duao lahu pararatun hatan itu hanon jumolo ditanyakon acugari damang denang dang martangiak kamu dang ditanyakok kamu au dituang atongan ni pakobasioni kurang do gogo posoro hakku dituang atongan ni huriaon ruas ni huria, bangunan ni huria, tong mamanayakon akka parhubas dito nga tong ni huria. Ditanyakon mapad ditana, ditanyakon makasituana asa margogo na sida, laho pararaton hatan dito hani dito nga tong ni huria. Dang pangula be tongdo ditanyakon akka ruas ni huria. Kurang dopas pakilalaan, moruso dohot ditanyakon. Heru te bagaimana cerita songoni dang dohot ditanyakon dang arang masongon cerita marpuguma pas di malam tabaruna sudi akay anak kon ni sada ama rosian pangaratuan jadi ditanyakon nama Toma akay anak kon daun torok musi bilangan dang di bagasa tayang ni didok mak paso-paso matuhan ang inanak kokon inanak kokku siakangan sinomor sadaun ramo di ibadah tabay paso-paso di kuluna. Nah si nomor 2 Tuhan paso-paso may ibana tabay pasamotan di ibana. Si nomor 3 ramoti ibana asal lampu hipasna diak ulaon. Si nomor 5 paso-paso si nomor 6 do si nomor 7. Peter Roma anak kona sada bapa si nomor 4 dan do datang koko. Ulah ko juna wasa anak pula tanya kono tu nih wasa na soihan makiribi soihan tongo si duau pasi dibakun na damang dainang sudi du tanya koko geldeng mi
Sudi do mangati. Idu ba. Ikon idu do ba. Unak songo cerita ite. Unang alam kira dan ditongos pasti di bambuna dan ditongos nariko di hamuna gabirang do ditanyakon. Ala ni damang dainang ikum masih tanyangan do hita. Masih tanyangan hita kaparhobas sama parhobas dan do akaruas di huria. Songo sitong na hita halak na porsia na makapusi waso ni tangyang ni partikor. Hamwa karungan sa porsiaon hata ni dipata di baga sa tikyon mantari ngode songo dia somalan na pinatuduhon si Jakobus tua kala Kriste diujui asa makare koton tangiang di bagasan ngurudak. Dido si Jakobus hamwa karungan molo adong di tunga-tunga muna na tumaun na porsuk martangiang ma ibana. Molo adong na marlas hiruha maredde ma ibana. Molo marsak ko dabang dainang ingot ma martangiang. Dang boy hita mangadupi mana makamonakon ragam ni paraluan ragam ni akahamaulo ditongan ni ngurut taon molo sujumolo hita martangiang manangyak ko tutuhani nasa dari kot di bagasan ngurut taon dang margogo ho amang inang lah mamudai giling mi mangadupi hamaulo ditongan-tongan ni rumah tangga mi molo sujumolo ho martangiang tusong dia bisukmu halak batak madokon sisia gogo nindade tung songoni pegogot tanamang denang dang margogo hita molo suju molo hita martangiang idu ubahin didok duakan apa yang kau kerjakan kerjakan apa yang kamu duakan dugi musi didok dison molo marlasi ruaho maredde maho minggu nasalpu ngata taringoti markantati. Jadi dua rumang hamwa karungan siulah honotun ya kana porsia maredde dohok martangiang uju mangadopi hapor suhon jala maredde di tonga-tongon si Yohana di bagasan ngunu si karupari hamwa karungan morutumpe si pata dang manigor dia du situ hatai na tapangidohoni hape nga martangiak kita morutumpe hamwa karungan dung martangiak kita toktong dupi disi panahi tai disi dupi akka hamaloni disi dupi akana sorati alai rajumi mak disi martangiakko Jepang guru hagukuon sekalipun mungkin masalah yang kau alami itu belum hilang saat itu namun ketahuilah ketika engkau berdoa engkau beroleh kekuatan yang baru ada beda orang yang tidak berdoa dibandingkan dengan orang yang sungguh-sungguh berdoa. Hidup bahenak kanin, hidup dia detai tung halak namar gogo si partangyangi dok pesi taonon dang oro talui positu turu hana di dibatanai Tuhanna manaluhon sudi pangalui dang ibana manaluhon ali Tuhan naido Tuhan Yesus hidup manaluhon ragam niya kahamor di tonga-tonga ng uluna dung martangiang ibana harani hamwa karungan naikon taharikot todo ngulu na martangiangi idok diuturpok taon hamwa karungan songo dia naikon si patupaon niya kana porsyay molo adong na marsahi di hamu di joma akasitua ni huriay asa ditangyakon ibana didapul maibana doh miak marhiti-hiti guwarni Tuhani harus kita manginang nuaingon na di baga sa parsahiton ra ngaliling ra na marsahiti hamuna arun ra mungkin sonete hatan itu hata madot dison mula dong na marsahit martangyang maiba tohodo gudang ubat na pinangami si pangarom na dabu di pangako ali ingot ma neko tatangyak kodo sudi upaya medis ubat ng si panganon na tapangari asa tao hamanon ni parsahiton ng gogo dia matakta hamwa karungan marbocir doon siya hasamalan ni halak Jahudi didiki dienit may itu perjanjian baru na zulo dabang denang mula dong na marsahit halak Jahudi dang mandigor lao tu dabib nuaingon dokter bay diwari alay mandigor lao tu rabbi tu akka guru di tonga-tonga ni halak Jahudi tu sido na sida mangido tangiang
asa ditangyak ko na marsahiti asa margogo ibana sumuang pakilalaan na anani hamak karungan dienet memusi tupadan de baru iro si Jakobus ma mularong na marsahit jo masih tua asa ditangyak ko po di jo ma akana porsiyai di jo ma akka pangulani huria asa ditangyak ko dungi dung ditangyakon didok hamak karungan di sorro pani panguluon di tangiang haprosyanima na marsahiti jala pakai heon di tuhanima ibana sesa manang dusana molutung adong diulahon malum masahitna marhiti-hiti huasu ni dipata na marangihon tangyang nai dungi didok mesti dison masih topota dosa mahamu johot masa tangyangan asa malu pamu na margogo situturu tangiang di partigor mulu dihapus juhon hamu karungan di padu tulusan na sosongo dia si Elia di tiki di partikian di pagonggomion na Raja Ahab di sada raja-raja 10 pitu 1 lalu idok di sidamang dainang songo dia Raja Ahab nama sobbatu di patabal dungi di payengot si Elia na sidadang olumuba martangi yang may bana tu di batang asa unang roudan 3 tahun 6 bulan sao 2 masa dungi martayang mo si ibana asa roudan dungi pi roudani damang denang mukira suku-suku di bagasaro hatta ay mulu si Elia kana perdita panuirang dui ubahin nabu ibana songoni mulu awon ahamaha isi maharwa aw isi marwahita ali damang denang idok kata itu hatta deson jolma biasa du ibana sarupa do song kita nak penang manay kibana tu banu agijang alai hatan itu hatta madok jolma do si Elia sabakko dohotita alai hasurungan na ima gogodo ibana martangia dia sungguh-sungguh berdoa meminta kepada Tuhan supaya hujan tidak turun selama 3 tahun 6 bulan hamba karuakan saporsiaun gogoni tangyang ido rahyado tebeki padua songo ni buharo bang debeko pasikolah geleng mi kan malus ni nasida gogoni tangyang do sudiba buharo bang bui songo no ko berhasil hasia sudi nani ulam idok damang denang gogoni tangyang do sudini bui bang dinggan ulam mina torzada idok ko lalu sedamang inang gogoni tangyang do sudina ido bahin hiado tabagi paduhan di horohon tangyang ido satongani ulau Martin Luther madokon doa adalah napas hidup orang yang percaya hamu karungan saprosyaun tak hapus hidup mergogo tangyang di partigori nah ikut tak hapus itu memang isi mahlak partigor rata raju miru hita pardusa dohonot tama pardusa doa mang gurang do dosa na hulahon dia kapartikian nasalku buhado buy targuaro ge besa halak partigor igut maham wakarungan tohoro hita pardosa alai dunga di pittori Kristusi hita di palua hita sian pardosa te nunga diburi hita marhiti-hiti panebuisionna di dulu Golgota di hau pinosilangi nunga yasita diburi hita marhiti mudernai asagabi halak nasitoh kita orang yang dibenarkan bukan orang yang merasa benar tapi orang yang dibenarkan oleh Kristus dengan pembenaran itu kita diberanikan dan diberikan suatu kesempatan untuk berdoa kepadanya memohon kepada Tuhan seperti apa yang kita inginkan songon si Eliai margogo ibana di bagasan tangyangna na margogo situ turung tangyang ni partigor mulu dihaburjuhon dua orang benar sangat besar kuasanya anani hamba karungan unang gangguru hatta ditiki martangya kita iko porsiero hita margogo do tangyang di partigori posoro hama manginang margogo tangyang mi borotundang di jakok tor penuang alusna postoro hama margogo tangyang mo mukira
nggak sampai 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun, halus ditangyang mi dan dilihat Tuhan hidup enak. Tapi apakah saudara masih percaya doamu pasti didengarkan oleh Tuhan? Iko postur hatta. Mungkin jawaban Tuhan hari ini tidak. Atau mungkin jawabannya masih belum, tunggu dulu. Atau mungkin juga kemarin Tuhan sudah menjawab ya. Nah pasti Damang Denang, Tuhan selalu mendengarkan doa kita. Alani i sian uka ni roh hadu hita martangiang, unang marnoni-noni, unang bertili-tili na martangyangi. Tung pesongon na me begiyo tangyangi, alepos rohatta margugudu tangyang ni partikori. Aros songono sada cerita. Arong masalah danak Damang Denang di pagudang-gudang ni naturasna, marumur 5 tahun di bedek danakon. Warna pe na marumur 5 tahun, otik di bedek botu akakosakata. Diajari ibana martangyang, tangyang na sada do. Paso-paso matuhan si panganonon. Tangyang mangat dia. Jadi hamu kadungan sada tike parmiami dek danakon. Marmiami ibana do kadungan na topuma di bering ibana merlujungi akan atorok akan magudang di duati. Heran ibana erong ibana parmiami dirong ibana na marsudani na bermain peta umpet HP na maluado korbo mangamuk korbo ngambar tebudu suri aka pangisini hutai tinggal masalah ni dadanaki dungi topu maro korboi pas tujulula ang wetong tangis may bana mabiar nga di jolo na hormo na mangamu isibi pangalualuan na kang di botobi kora sada mahama karungan di ngutibana purin ng trasna nak pedana dewi bana ima martangyang matangyang na songot tangyang na Somali dong ilopit tangan na dipipit si malolong na uduk si majujunda ido ibana ali Tuhan paso-paso ma si pangaronon. Berkatilah makanan ini. Dungi do iba nama amin, dung amin dibereng hamba karungan dan disibe horbui. Hamba karungan sapor siaun contoh yang sangat sederhana duwe. Dan nama dokonau asa songoni tangyakta daong. Tak songoni kan. Ale buahi tadapang denang makapusi doa yang lahir dari dalam hati, ketulusan anak itu didengarkan oleh Tuhan. Alani hama karungan dang alani gajang ni tangyakta gabi ditangihut Tuhani pangiduatai. Dang alani mek natong dang alani hinau di hatatai ubah ditangihut Tuhani tangyakta. Alai buhado ukap dorohatta. Tidak dorohatta mangidutu ibana, ias dorohatta mangidutu tuhatai. Mana nadaong maitis ono mayak piti di dok asa uju martangiak kamu unang marnoni noni baik kamu songa binahin si pili begui diripu tangi hono ni dipatana sida ala ni deak ni hata-hata nasida lagi pula dalam duamu itu janganlah kamu bertele-tele seperti kebiasaan orang yang tidak mengenal Allah. Mereka menyangka bahwa karena banyaknya kata-kata doanya akan digabulkan. Anani hamba karungan sapur siaun murutung pesatu tikyaun dang jupak tadope nata bangido honi unang manigor madeli hita papos roham arong dutuhani na sumarihon gulu papos roham arong dutuhani natuk mangalehon na hinirim nuruham lobisian nata pikiri hiado amang inang tarajubi kasih songoni di bagas 10 tahun. Si Patara mungkin lama dapatun ujung bulan ngasongon nabi sisaw na kainata nga dibuka dompet na buharon waing sukud doon pakyeon tu piga-piga rin ayon hapi siya na supanagaman marsugo na'y siya arong dudara di bahay Tuhan ya tinangati Tuhan membukakan tingkap-tingkap langit memberkati saudara di tengah-tengah hidupmu diuka depan dilion ni langit mamasu-masu ho kepada saudara yang mungkin masih dalam situasi masa-masa muda saat ini, jangan takut, jangan khawatir. Di pada di depan tahu ada kok diho.
na mangului perkerejuan, na mangului akasih rokat ni todi. Yang paling utama lakukan berdoa dulu. Doakan apa yang ingin kau kerjakan dan kerjakan apa yang telah kau doakan itu. Yakinlah ketika pintu itu diketuk, Yesus akan membuka pintu itu dan memberikan apa yang kau harapkan seturut dengan kehendak Tuhan. Itu ubahin taruh di bagasa tangiang ali amanami. Saya saut ma lomoni rohan. Makarungan murutung pe arong piga-piga ceritaku unang bosak kita. Tong tu tangiang sa denai pe sebelum diamet tu jam itu. Isaretiki hamu karungan arong masahalak tentara naung terpisah marsirang siya nakadungan na tentara na asing tungod di bagasan sa parpurangan mabiar maibana dungi bertabu di bebana hamu karungan mangului ingana pertabunian Jepang nama desi sada liang berarti gua masuk maibana tu liangon irok rohana boy bebana selamat. Ada tong dua mabiar di bana sian kolak-kolang ni liangon ngala mencorok musuhi gutu habana ma'aw takku pun ni halakun na ma'aw ima di do ibana di bagasa rohana dungi dabang denang ilopip matakan na martang yang maibana idok ma di bagasa tayang day Tuhan perlu ma'aw siya para maranon asa unang ditakuk musuh konaw asa maluaw siyan nasida mulu maluaw siyan para maranon merjajau burjuna maaw na marhuriyay ema di do amat tentara damang dena dungi hama karungan dang madigor arong alus hudul may bana sadde may bana tudiangi diberi gimana ma tukijang dilangi arong laba-laba merdalan mengarah tupit tu diangi baru tugup ibana ay diberi ibana laba-labai mabahin sarang mabahir rabang-rabang pas di jodoh ni liangi idok mamsi di bagasan ungutukuna oh Tuhan nahupangi dunian haluau do at juga ditongos mabatu na balga asa boy dihukupi liangon dan boy masuk musuki tuson on laba-laba ditongos sok toy matahe on nama nasib po naikon honatakko na maaw ima di do ibana diukutukun nai dan pagililing hamak karungan asikok betong sarang laba-labon rabang-rabang lam jorok mamusu ang ibana bigala mabiar akahitri ibana alay hamak karungan sambil diperiksa katen tarawon akal yang na asing jorok matusi idok matu ibana sahalak dongan na unak pula masuk kita tusi buasa nenda tak pula periksa bering mak arong disi sarang laba-laba na balga at sugari arong jolom madesi ngasi kaon sarang laba-laba yada luza hita tatinggal humon ninna mato karungan tentara na asing dungi hamal karungan itadik kuma liangi lao mapasukan tentara musuh las maruhani tentara na di bagasel liangi madok muliati bagara Tuhani muliati mali Tuhan daudu hapi dumingga sakapmu dingulukon hubangido nak kani batu ali lekodo sarang di laba-laba mek duniani ali ido na marguna na buy baluahuna hama karungan dinguluk ta sinuaing ra olodo suharto hatta na masa diguluk taw habe na paune hoddo di beta di salukut Tuhan sedang merancangkan yang terbaik bagi kita. Tuhan sedang mengulur waktu untuk sesuatu yang terbaik dalam kehidupan kita. Adakah hari ini engkau masih menunggu dengan setia atas segala jawaban dari doa-doamu itu? Tetaplah berdoa, bertekunlah dalam doa. Marla siroha mahamu makirim, marbagi niroha mahamu dihapursuhon, jugul hokamuma tangiang. Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan dan bertekunlah dalam doa. Mengapa? Karena doa, boleh saya singkat, doa adalah didengar oleh Allah. Jadi dabang denang ditangi hot Tuhan itu sudah ditangi akta. Jadi dili hot do
alusna hobar tu sakapna dohot tu pertikyanna atong donga sapursiaon mulutung nuaing duk pakilala ambu idor honya kamasalami dia main waingi pasahak mata Tuhani martangi aku lopi tangami martangi aku di bilutmi martangi aku di garejaon bahim bagasmi gaya bagas pertanyangan bagas pangalapa gugu di bagas tangiang ay namar gugu sutu turu tangiang di halak partigor aw nang hamu pardusado ale nungang gaya partigor hita di bagasan Kristus tuhatay asabui hita martangiang di bagasan postero hatta atau manginang bersemangatlah bersukacitalah bangkit dalam kasih dan karya Yesus. Ingatlah Tuhan mendengarkan doa setiap orang yang sungguh-sungguh berdoa kepadanya dan memberikan yang terbaik tepat pada waktunya. Hama karongan mari dimaju hita sa ayat sian bukede 240 sia lah mangarujumi hinarikot ni tangyang di tonga-tonga ni gulut taon 240 sia ayat na parjulu. Silahkan diiringi dengan organ. Atong hamwa karukan sa porsiaon manotong mahita baka berjuhon tangyang margogo maho pos maroham di sarihot Tuhanidu suri nareko di baga sanggulumi ukap maroham pangidu sentiri ni rohami tuibana turibata pardengga basay. Tuhan sanggup memberikan yang terbaik dalam hidup kita lebih dari yang kita pikirkan. Amin. Martang yang bahita Ali di bata jahuba para siruha na sumurung muliate mari hata menabadia na paingotok kami babua na margugos itu tudu tang yang dihalak partigur atau ngosongon naung dipitori ho hami mari hiti-hiti murid ni Kristus di Golgota gabi halak partigur mahami dia do pambu hinarohon niasi roham atong paingot mahami Tuhan maka posi huaso ni tangyang ni halak partigori mananga hapen dari koti bagas ang guru namyon dohot akaparsorion na masa de guru nami uju masa hamoroni ajari hami martangyang uju masa ragam la seroha ajari hami laho marende paso-paso jelasarehom ma Tuhan saluhut hanguluan ni ruas ki huriam nangakana posom dituang atongan ni huriamon asa di bagasan hilas roha na sida majakon saluhut dinggan di basam dituang atongan ni guluna murutung ali Tuhan para siroha nungaliling na sida paimahon alus ditangyangi perguguy mana sida asa totong na sida makaburjuhon tangyangna manahan sah rodi ujungna paimahon managam jala majakon alus ditangyang hobar to sakami atau pinuji pinasangap paguar mulai Tuhan di pada Jehovah na mga gugu tu hami laho martangyang. Amin.